Ex actis, pi pape, duodecimi. Quoniam verro universa ecclesia, fidem in corpoream, beate Mariae Virginis assumptionem per secolorum decursum manifestavit. Et totius orbis episcopi prope unanimi consensione petierunt ut hec veritas. Quae sacris literis initetur, Christi fidelium animis penitus est incita, ceterisque revelatis veritatibus plane consona, tamquam divine et catholice fidei dogma definiretur. Pius duodecimus, pontifex maximus, totius ecclesiae votis annuens, statuit hoc beate Mariae Virginis privilegium solemniter renunciare. Itaque, die prima novembris, anni maximi jubilei, millesimi nongentesimi quinquagesimi, Rome, ad foro ad sancti Petri basilicam patente, plurimorum sancte Romane ecclesi cardinalium adque episcoporum ex dicitis etiam regionibus astante cetu, quorum ingenti Christi fidelium multitudine, universo catholico orbe plaudente, corpoream beate Mariae Virginis assumptionem in celum, infallibili oraculo in hec verba proclamavit. Postquam supplices etiam atque etiam, ad Deum admovimus preces, ac veritatis spiritus lumen invocavimus, ad omnipotentis Dei gloriam, qui peculiarem benevolentiam suam Mariae Virgini dilargitus est, ad sui fili honorem, immortalis seculorum regis, ac peccati mortisque victoris, ad eiustem auguste matris augendam gloriam, et ad totius ecclesiae gaudium exultationemque. Auctoritate, Domini nostri Iesu Christi, beatorum apostolorum Petri et Pauli ac nostra, pronunciamus, declaramus, et definimus revelatum dogma esse, Immaculatam Dei param semper Virgine Mariam, expleto terrestris vitae cursu, fuisse corpore et anima, a celestem gloriam assumptam. Tuatem Domine miserere nobis, Deo gratias.